안녕하세요. 노이즈대 홍원서입니다. 오늘은 2월 1일 지금 시간은 아침 7시 40분입니다. 지금 오사카에서 이 대 3일차고 오늘은 아침에는 저희 막내 코치 성훈이가 오픈 싱글 개인전에 출전을 하고 오후에는 저하고 병석이가 프로 더블 그리고 저희 병석이하고 제가 끝나는 시간에 호종이하고 형곤이가 또 프로 싱글에 출전을 해요. 오늘 5명이 전체 다 대회 일정이 있습니다. 그래서 지금 성훈이 9시 10분에 출발해서 같이 이동해서 성훈이 응원하러 가려고 합니다. 네, 렛츠고. 어제 현지하고 믹스 더블을 생각보다 좀 치열하게 뛰어가지고 다리에 데미지가 많이 쌓여있어요. 오늘 병석이랑도 또 빡세게 뛰어야 되는데 뭐 경기 하나인데 뭐 다 쏟아부으면 되죠 뭐. 근데 이번에는 제가 개인전이 없어서, 개인전은 진짜 자기 스스로와 혼자만의 싸움이라 좀 외롭기도 하고 그래서 더 긴장도 많이 되는데 이번엔 더블 경기밖에 없어서 그렇게 큰 긴장감은 없습니다. 근데 성훈이 엄청 긴장하고 있을 것 같아. 현재까지 개인전 오픈 싱글 1등이 58분 31초예요. 잘 뛰어가지고 성훈이가 과연 그 기록을 깰 수 있을지. 어때 컨디션? 아예 더 베겠습니다. 아니 어디가 비교? 저 종아리랑 엉덩이 밑에 지금. 밑밥 만들어가지고 와 진짜. 파이팅. 화이팅 가고. 이때까지 한 것처럼 열심히 한번 뛰어보겠습니다. 오케이, 열심히 여태까지 했으니까. 널 믿고 뛰어. 파이팅. 화이팅. 잘 뛸 거예요. 성훈이 지금 몸이 많이 올라와가지고 잘 뛸 겁니다. 이제 성훈이 출발 10분 전. 최종호 파이팅! 1초 8초. 다시 강해져야 된다. 저희 막내 코치 성훈이 레이스가 끝났습니다. 성훈이가 이제 몸이 되게 좋았는데 제가 봤을 때는 이 노련미 부족입니다. 노련미 부족. 진짜 너무 피곤합니다. 몸이 올라와 있다 보니까 좀 욕심을 부렸어요. 처음부터. 이 하이록스라는 게 진짜 저도 지금 대회를 진짜 많이 나가봤는데 변수가 정말 많아요. 오늘 또 성훈이한테는 오늘 레이스가 피가 되고 살이 되고 할 것 같습니다. 어땠어? 전 진짜 힘들었습니다. 진짜 오랜만에 이렇게 힘든 경기에 뛰었는데 아직도 정신을 못 차리고 있습니다. 처음부터 엄청 힘들었지? 푸시 이후로부터 저 끝났습니다 그냥. 그리고 풀 딱 가니까 다리 완전 잠겨가지고 일단 버텨보자 하고 버피 갔는데 버피에서도 다리 안 풀리고 로잉 가서 더 뭉치고 캐리에서 G 한번 나고 그리고 이제 런지 그냥 버티고. 성훈이 오늘 경기 뛰는 거를 제가 예전에 이제 막 처음에 보고. 하이록스 시작할 때 처음 보고 그 이후로는 제대로 보질 못했어요. 그리고 저번에 같이 뛰느라고 경기 하는 걸 못 봤고 오늘은 처음부터 끝까지 봤는데 땡길 수 있는 게 너무 많아. 긍정적인 효과. 오늘 진짜 큰 교훈이었어. 뭐 근데 1시간 1분 7초가 못하는 기록은 아니에요 사실. 에이지는 1등 한 거 같은데? 이제 한번 찾아봐야 돼. 한 2등 한 거 같은데. 2등이야? 58, 99분 있었어요. 한 명. 에이지? 한국이. 이 성훈이 같이 운동하면서 성훈이의 이 현재 몸 상태를 봤을 때는 충분히 이제 한 58분 때는 나왔을 것 같은데 다음 레이스를 기약하면 되지. 이런 계기가 있어야 운동 또 열심히 해서 하고. 다음에 올릴 수 있어. 고생했어. 고생하셨습니다. 이제 숙소 가서 쉬다가 이제 오후는 나오고 이제 병석이의 레이스를 끝. 이제 마지막 경기 프로 더블 뛰러 왔습니다. 네, 또 대기실 가서 좀 쉬다가 지금 3시 10분이라 1시간 반 뒤에 이제 출발해요. 컨디션 그렇게 좋지 않아. 이제 허벅지 데미지가 엄청 많이 쌓였어. 약간 동현 형이랑 다 오셨겠다.
오늘 동현이 형이랑 까루랑 또 같이 출발해요. 같은 나이 때 35, 39. 어? 뭐야? 오, 되게 달라. 하이룩스 버전으로 아예 어? 밑에가 나 누가 좋지 그거? 그거 아마 디나의 엘리트가 아니었어. 그지? 디나 꼭 그냥. 오, 나 그냥 싼 거 준 거네 누가? 아니 밑에가 이렇게 안 돼 있다니까 이렇게 점점점이. 형 쉬는 거 좋은 건데. 근데 여기 있다고 그러니까. 화이팅! 여기 고래가 난다요. 뭐라는 거지? 노래가 난다. 와타시와 고래가 난다요. 뭔가 가볍다. 오. 몸풀기가 가벼워 뭔가. 그래요? 근데 추워서 그런가? 따라오는데 내가 이거를 괜찮아? 그거 잘 따라오고. 뭔가 긴장한 느낌. Welcome to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I'm gonna get lost, I'm sick of this place. Don't know why I stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on stage. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want to bust. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know why I stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. Taking
the girls you could be looking at, homie. It's true, between me and you, it's only $5 and watch what they do. Let's get high, lose track of time. Come on, man, you know I'm a damn good time. Yo, if they're gonna post it, no clothing. Oh my god, so exposed and everything. You might as well see everything. Every inch, never leave or grow a need. Wait, maybe you should DM, be friends, pretend, the boyfriend, the deep end. She needs men, she needs you and your twos. Get out of my head, get out of my mind. I need to focus, I'm wasting my time. You make me feel hopeless, I'm wasting my prime. Fuck it, I'm going to war with my mind. I'm in control, my body and soul. Never again will you ever take hold. I've got a purpose outside of this hole, and I'll turn this feeling into something more. I can change, rearrange my brain. Thoughts and energy, push through pain. Loneliness is a passing phase. A better life, it starts today. What's hopeless and broken, I'm in motion. Just gotta stay focused. Keep moving, keep growing. Never look back, got a new path chosen. We used to have fun, hang out and smoke. Watch little you know what a show. Take a little bit of this, little that to cope. Yeah, wait, we used to have fun, right? Sleep in short days, but the long nights. You always love to go play, what a fun guy. But now you seem so lame, what a shame, right? Hey, come back, let's get high. We can have another run like the good times. We can have a little fun, just recline. Need time, hit over the wheel, you'll be just fine. Yeah, you know I'm always here for you. Life gets hot, there's a lot of fear for you. You know I can make it all disappear for you. Only one time, you'll be fine, man, I'll cheer for you. I don't wanna get back to a place that I really don't like, so I really gotta go. All the thoughts in the back of my mind, every minute all night when the dark takes hold. Gotta make my way to the light, feeling better inside every time I say no. I'm emotion, you're chosen, different path, but we ride with the eye for control. I'm back, baby, better than never, no tag team. Back in the day, I let it, you like me, I'm back, cause I took all that pain, put that energy to change. I will never be the same, I will never be the same. 가자 진짜 다 왔다 이제 거의 많이 난다
that you're going through. It won't last if you move how you wanna move. Get lost in the work that you gotta do to be someone better. You can grow into something new. I could be anything that I set my mind to. I do what I need, I can push right through. Fight through those things that are holding me back from the life that I like to have. I'm like, give me time, I'll be just fine. Thought I was worth leaving behind. Get out of your mind, I'll come back better than ever, no matter the weather. Greater than I've ever been, that's my new endeavor. I work hard to the sweat coming off my chin. On par with the greatest that I've ever done it. I'm new, coming back better than before. But don't look at me, cause you close the door. So watch out and fear me now. I can get real mean if you tell me out. I can get real green, got me hulking now. I don't forget those things, don't hear me loud. I focus on myself, I focus on my health. The greatest adventures building up yourself. Your life and your job building up your wealth. Becoming something better than you've ever felt. If you got dreams that you're chasing, the fear in your life, stand up and face it. Ain't nobody coming to help, you're all alone in this world, in this life, embrace it. I know it might seem hard, it might seem tough, it may sound rough, but this state of mind will get you through a lot of stuff and keep you accountable to stay strong when it's tough. No help, I do it by myself, couldn't even tell that I've been through well. But on the other side came a soldier, much bolder, standing broad shoulders. Step aside and give me the controller, I came here to win, I don't lose, I'm roller. I wanna be the best in the game, yeah, I came to play and invest that roller. No matter how I prove that I still gotta prove that I'm better. I never say never, I work all alone, I don't work together. I got big moves and they coming soon. I'ma be a tycoon in the boardroom. Everything is fine tuned, got no excuse. Coming back like doom anytime I move. Call it resurrection, I'm obsessing. Got a new obsession, so obsessive. Strive for perfection, never second. I just wanna be a legend, don't forget it. I like to be pushed to my limits, so work till I'm finished. I hurt till I'm winning, till the thirst starts again. It takes me back to beginning, a cycle that be spinning. That's why I'm alive and I fight every minute to be worthy. I can't quench this thirsty, I'm motivated but I never get worried. I have faith I can win any journey. I just have to put my head down and keep working. I love conquest, I love progress. I feel so blessed that I get to reinvest all my time into doing what I love. It took a long time, but now my work is my drug. Each day I get to create something new that I used to motivate. Inspire the next to be better than the best. To fight for success and to get some respect. It's hard not giving, I'll teach you, listen, I'll give if you're driven. You'll win in a minute. Each day keep chipping at the goal and you'll get it. Don't fold, you'll regret it, just work till you get it on. Don't stop till I'm at the top. I won't give up till my heart finally stops. I'm not lost, my goal is my rock and each day it's another chance, another shot. So I'll work hard and I'll learn scars and I'll give hard, never let me down my guard. Been a long hard to get to this mark, but I got more things I want, so I'm gonna start. An hour, 8 minutes, 7 seconds. Manwoo. Are you here? Alright, come on up. Alright, thank you guys. 이렇게 오사카에서 마지막 레이스 프로 더블까지 마무리했고 또 형건이하고 호종이까지 농원까지 마무리했습니다. 저 병석이는 8개월, 10개월 만에 다시 한 팀으로 해서 되게 저는 부담이 많이 됐어요. 사실 부담이 많이 된 게 저 병석이가 붙으면 진짜 뭔가 결과를 내야 될 것 같은 뭔가 항상 있어요 이게. 근데 사실 지금 잘하시는 팀들이 너무 많이 올라와 있어가지고 1등 할 수 있을까 되게 걱정을 많이 했는데 생각보다 병석이 진짜 잘 따라왔어요. 병석이가 이제 부상에서 회복된 지 얼마 안 돼서 몸 상태가 100%가 아니거든요. 그래서 걱정을 많이 했는데 오히려 너무 잘 따라오니까 제가 힘든 레이스를 했습니다. 형이 너무 많이 해줘갖고 아니, 따라갈 수 있었어요. 우리 이제 레이스를 리뷰는 너가 해서 하자. 아, 리뷰는 제 걸로. 네, 리뷰는 병석이 거에서 제 영상을 보면서 리뷰를 한번 해보도록 하겠습니다. 제가 이제 분석을 잘해야 돼요. 이게 경기 뛰고 끝나면 그 다음에 발전이 없어요. 어때서 오늘 소감만? 너 부담 엄청 됐지 솔직히. 그쵸, 저 때문에가 될까봐, 그러니까. 송명석 때문에가 될까봐 부담감 엄청 났는데 저는 바꿔했습니다. 바꿔했지 충분히. 진짜 그 백호만 뒤에 백호만 보고 따라가고. 근데 그거 아세요? 제가 훈련을 맨날 같이 하지 못해요. 요즘에 레드짐이 청담을 오픈하고 나서 용인 청담이 2개가 생기고 또 저도 일정이 너무 많아져가지고 한국에 있는 날이 별로 없다 보니까 둘이 훈련을 많이 못 하는데 진짜 그냥 좀 눈빛만 보고 좀 이게 있어 확실히. 네.
서로 이 센스 있게 서로 좀 이 맞춰가는 게 되게 좋았습니다. 오늘. 근데 이제 저하고 병석이하고 2026년도의 여정은 이게 스타트예요. 네, 목표는 엘리트 15 프로 더블에 들어가는 거기 때문에 오늘 기록은 사실 큰 의미가 없는 것 같아요. 제일 높은 곳 오버롤 1등이 저희의 가장 큰 목표였고 그걸 일단 달성을 했으니까 오늘 계기로 이 영상 분석하고 유한고 훈련 각자 또 열심히 해서 다음 대만에 또 프로 더블 갑니다. 그때는 오늘보다 그때는 이제 기록을 좀 내야 돼요. 그래야 제가 엘리트 15도 들어갈 수 있는 상황이 오기 때문에 우리 서로의 PB를 세울 수 있도록 열심히 해보도록 하겠습니다. 영상 재밌게 시청해 주셔서 감사드리고 또 현장에서든 인스타 그 기록만 보고도 응원해 주신 분이 진짜 많아. 진짜 다 그런 응원해 주신 덕분에 저희가 이런 좋은 결과도 만들어냈으니까 저희는 계속해서 어쨌든 지금 애슬리트로서 좋은 이 성적, 좋은 기록, 이 좋은 퍼포먼스로 계속해서 보답 드릴 수 있도록 열심히 하겠습니다. 이상 홍범석, 홍병석이었습니다. 감사합니다. 감사합니다.